skoppa og skrítla út um kvipin og kvapin. Ruslabíll. Komið sæl kæru vinir á þessum fallega degi. Í dag er með okkur hann Mikael og hann er 4 ára. Og vitiði bara hvað? Pabbans Mikaels, hann keyrir ruslabíl. Já, og vitiði bara hvað líka? Hann er búinn að bjóða okkur á rúntinn með sér í dag. Ég bý! Já! Og við ætlum að fara að ná í allar ruslatunnurnar. Er það ekki? Ætlar þú að hjálpa okkur? Auðvitað! Já! Komum! Hvaða? Vá, hvað hann er flottur! Rísa stór! Mikael, nú ætlum við að kveikja á leiðinúmerinu. Stefán, pabbi Mikaels, sýnir okkur stóra tölvu í ruslabílnum. Ef ítt er á takkana, sést hvaða tunnur bíða eftir að vera tæmdar í dag, hvaða leið þurfa að keyra til að finna tunnurnar og nöfnin á götunum. Mikael er strax búinn að læra á þetta og tilbúinn að hefjast handa. Fyrst stoppar ruslabíllinn hjá stóru húsi með mörgum tunnum. Má ég hjálpa þér? Nei. Hvað er þú? Mikael er sterkur 4 ára strákur og vill enga hjálp með troðfulla og þunga tunnu af rusli. Ótrúlegur. Svo þarf að hengja tunnurnar aftan á krókana og Mikael lærir að ýta á takkana til að lyfta tunnunum og tæma þær í ruslabílinn. Og að sjálfsögðu þarf að skila tunnunum aftur á sinn stað, svo fólkið finni þær aftur. Það eru margir fleiri sem vinna með pabba Mikaels í ruslabílnum. Það er líka eins gott, því húsin eru svo mörg og allir virðast henda endalaust miklu rusli.
Debbi. Já. Hvert erum við eiginlega að fara núna? Það var að fara upp í Sorpu, losa bílinn. Já. Og fara allir ruslabílarnir þangað? Já. Með allt ruslið? Allt ruslið. Vá, það hlýtur að vera svolítið mikið rusl. Tonn. Tonn af rusli? Já. Á dag? Já. Vá, 1000 kíló. Það er rosalega mikið. Það ekki, Mikael. 1000 kíló er svakalega mikið. Mikael, hvað gerir afi þinn? Keirir hann kannski líka öskubíl? Hann keirir líka öskubíl. Vá, skemmtilegt. Þá er ruslabíllinn kominn í Sorpu. Sorpa er stórt hús sem safnar öllu rusli frá ruslabílunum. Það er aldeilis mikið af rusli sem treðst út úr ruslabílnum. Enda eru Mikael og vinir hans búnir að tæma úr mörgum tunnum í Reykjavík. Þegar að bíllinn er orðinn tómur er honum lokað aftur og hann tilbúinn að taka á móti rusli úr fullt af fleiri tunnum. Það er ýmislegt sem hægt er að finna í ruslinu. Dagblöð, poka, ísbox, mjólkurfernur og allt fer þetta á færiband sem flytur það ofan í þjöppu sem þjappa ruslið saman svo það taki minna pláss. Og ítta á takkan. Og ítta á takkan. Nú erum við bara alveg að verða komin. Sko, þannig að býða þau. Eins hittu nú bara vonu og ruslum tunnum við. En býða margar tunnur eftir að vera tæmdar. Það var kominn tími til að skoppa og skrýtla lærið á takkana. Og nú geta þau vinirnir hjálpa stað að vera sorphirðu menn. Vel af sér vikið, Mikael.
Svo kemur að kveðjustund. Mikael og Skoppa og Skrítla þakka pappa kærlega fyrir samveruna í ruslabílnum. Það er margt nýtt sem búið er að læra í dag. Pappi keyrir áfram í leit að fleiri ruslatunnum. Það er sko eins gott að til séu svona frábæri sorphirðumenn. Annars væri við örugglega köfnuð í rusli. Takk fyrir okkur, kæri ruslabíll. Í næsta þætti fara Skoppa og Skrítla til tannlæknis. Ekki missa því.